Шулай күп китаптар, безнең нәмәләрне кайда иткәндәр икән? Асяпе дәрес кадерләнгән шикелле. Безгә китап укырга булган. Нинди һәммә илмәкче икән безнең киез кулакларга. Ауыр бит әле, үзе күтәреп тә булмай. Мин да шундай ауыр дип уйламагайным. Бұл китапты кем укый икән? Хәерле кис, кыздар, малайлар. Бәй, булар әллә баш көнле китаптар дөньяһына сумгандар инде. Вай, үткәндәр. Асия апай, хәле без бетте. Кана әле үзем. Эй, Аллакаем. Уф, Мурадым китаптарды төшерде. Ай, без гына укырга башланык. Вәт, афариндар. Мин һеҙгә бүген үзем дә ошо энциклопедия тураһында һөйләргә йыйынайным. Энциклопедия. Энциклопедия. Буна карагыз әле. Буна бул Башкортостан Республикаһының энциклопедияһы. Уны беренче тапкыр 1995 елда дөнья күрә. Ого! Быел уга хатта 20 ел булып киткән. Энциклопедиялар республикабызның тарихы, географияһы, икътисады, тарихи шәхестәре тураһында ентекле мәгълүмат табырга була. Буна мәсәлән, Асия апай, хәзерге вакытта кем китап укып утыра? Буна компьютер, интернет бар. улай тимә, Морадым. Башкортостандың энциклопедияһы 7 томда бастырылган. Тимәк, укучылары бик күп. Том? Нимәкә ул була Том? Том нимәме? Ана Морадым беләлер. Интернеттан караһын да. Мин уны былай да беләм. Беренче китаптан тора. Буна 1 том, буна 2 том, буна 3 том. Калай акыллыһың, Морадым. Һез беләһегезме? Башкортостан энциклопедияһы нәшриятендә 20 ел эсендә 13 том энциклопедия дөнья күргән. Әлеге көндә Мостай Кәримдең тууына 100 ел айканлы Мостай Кәрим энциклопедияһын нәшр итәргә йөриләр. Теге якам, бұл якам. Шуны язган Асия апай. Ул унак баласак. Дөрес әйтәһегез, ә үзләре китап укымайбыз дигән булалар. Һез беләһезме, интернеттагы энциклопедия нисек атала? Юк. Википедия дип атала. Википедия. Башлы китегәндәре шулмыны? Шулай шул, Морадым. Википедияның башкортса бүлеге 2002 елда барлыкка килә. Унда энциклопедияларга күк бөтә мәгълүматларны да табып алып була. Әйдәгез килеп карайык. Әйдә. Башкорт Википедияһына һәр кеше үзенең мәгълүматын, мәкаләләрен өстәй ала. Бунда барыһы ла тигез хукуклы. Уга инде 10 ел булып киткән һәм бул сара айканлы Өфөлә хатта Вики һаванты үткәрелгән икән. Буна карагыз әле, Акмулла тураһында да мәгълүмат бар бунда. Күрәһегезме? Әйе. Өмә нимә тураһында? Төрле калалар, илдәр. Асия апай, Башвиккала дәһүрәттәр бармы? Аңлаганга ишара үткәндәрем, ян хүрәт карайгы килгәндер инде, әйеме? Әйе. Улай булгас, әйдәгез карайык. Бандай китапты сәгатьтәр буе укырга була. Тормышта ла шулай булга икән. Халыкай бәхете өчен көрәш. Халыкай? Минең кеүгрәк. Һинең кеүек? Ниңә? Халык түгелме ни?
Бик һылыу түгел шул. Түгел? Хәзер. Хәзер нимә әйтерһегеҙ? Устук, һинең китабыңда шулай язылганмы? Ой, унда нимәләр генә яҙылмаған. Хәзер һеҙгә лә күрһәтәм. Юк, һин безгә күрһәтмә. Безгә уҡырға кәрәк. Юк, беҙ китап уҡып тормайбыҙ. Беҙ китап уйнайбыҙ. Яп-яғай ғына бит ул. Аждаһа булһа, батыр егет булһа. Ә иң мөһиме, һылыу ҡыҙыҡай кәрәк. Устуҡай, һин нимә унда мендең ул? Беренсенән Остаҡай түгел, Һылыуҡай. Икенсенән был ағас түгел, һарай. Минең бында уҙа аждаһа һағылай. Нимә аждаһа? Һылыу ғына ҡыҙҙы харап итәһеңме? Устуҡай, ҡайһыбыҙ уҫал аждаһа инде беҙҙең? Әлбиттә һин. Ә нимәгә мин? Сөнки сыпсырыҡ. Батыр егет. Оу, батыр егет, ярҙам ит инде, зинһар. Туҡта, һин тәүҙә аждаһа менән алышырға тейешһең. Кем менән? Һорос менән. Ярар, мин йәһәт кенә. Минең бер ҙә уҫал аждаһа булаһым килмәй әле. Шул да булдымы ни, уй? Ә мине кем ҡотҡара? Һорос, нимә булды? Теге Һылыуҡай ҡайҙа? Ағас башында көтә. Эй, һарайҙар! Һорос, әйҙә һин минең ҡотҡарыусым бул. Сыпсырыҡ аждаһа булыр. Һин генә азат итә алаһың мине. Китабыңдың аҙағында алыҫмы әле? Ә был батыр егеттән тора. Тимәк алыҫ. Борсолма! Ҡалғаның бар, ҡалғандары бүстәк кенә. Килешә үҙеңә. Был һине тағы ла ҡыйыуыраҡ итәсәк. Һорос, әйҙә. Был минутты бик оҙаҡ көттөм мин. Эх, кем шул аждаһа менән алыша инде? Һуңғы тапҡыр күрһәтәм. Сыпсырыҡ ошонда тороп тор. Ә һин эргәһенә баҫ. Аждаһа булырһың. Ә мин ҡыйыу егет. Ә кем һылыу бу ҡыҙыҡай була? Әйттең һүҙ. Әлбиттә мин. Батыр егет? Һылыу ҡыҙҙымы? Бер юлымы? Китапта улай яҙылмаған әлбиттә. Ләкин шунһыҙ булмай. Иғтибар. Ура! Һылыуҡайҙарға азатлыҡ! Ҡотҡарығыҙ! Аңламаным. Устуҡай, һин ҡайҙа? Бында мин. Унда нимә эшләйһең? Нимә? Эшлә? Биҙрәлә ултыра. Устуҡ, әле һин Устуҡаймы, әле һылыу ҡыҙыҡаймы? Мин әле ҡоҙоҡта. Мин йөҙә белмәйем. Бәләкәй генә ҡороҡ менән ҙур Устуҡты һөйрәп сығарырға кәрәк. Нығыраҡ тотон. Әйҙә! Опа! Тағы! Саҡ ҡына! Их, сыпсырыҡ, һинһеҙ булмай. Ярҙам ит. Хәҙер тағы китап уйнарғамы инде? Мин ҡайҙа ул? Һин беҙҙең менән, Устуҡай. Мин башҡа уҫал аждаһа булмайым. Минән дә батыр егет сыҡманы.
Мине кем ҡоҙоҡтан сығарҙы? Тотоғоҙ әле мине? Һеҙҙән шундай ҡотҡарыусылар сыҡты. Минең бындайҙы бер китапта ла уҡығаным булманы. Без башҡа китап уйнамайбыҙмы ни? Уйнайбыҙ. Минең өйҙә тағы бер китабым бар. Детектив тип атала. Интернет киңлектәрендә балыҡ һымаҡ йөҙөү ул маҡтаулы эш әлбитте. Ләкин китап уҡыуҙы оноторға ярамай. Аҡыл башы китапта тип юҡа ғына әйтмәйҙәр бит. Бына беҙ ҙә бөгөн ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә әллә күпме кәрәкле мәғлүмәт белдек, шулаймы? Ә хәҙер беҙгә хушлашырға ваҡыт. Һау булығыҙ. Тыныс йоҡо, ҡыҙҙар, малайҙар. Аҡыллы булығыҙ, осрашҡанға тиклем.